Wel, helo bawb, a chroeso i'r digwyddiad mawrth meddwl diweddaraf ar gyfer meddwl.org, Heulwen dwi, a heddiw dwi'n lwcus iawn i gael cwmni Elin Wyn Williams. Mae Elin, helo Elin, ti'n oce? Iawn, diolch. Da iawn. Mae Elin yn hyfforddwraig ffitrwydd, a heddiw da ni'n mynd i gael sesiwn ffitrwydd arbennig sydd yn addas i unrhyw un. Ond yn gyntaf, dwi'n mynd i gael sgwrs fach efo ti Elin, jyst i ddod i adnabod sy'n well. Felly, gyntaf gyd, diolch o galon i ti am ymuno efo fi, a llun union wyt ti heddiw? Dwi yn y ddinas fawr, felly fi yn Gaerdydd yn fy stafell fyw yn cadw'n ddiogel y rhag y glaw, felly dyna le i fi heddi Heulwen. Lyfli, mae'n edrych yn gwtslyd neis na mae rai fi ddweud. Gyda cwtsi mewn hyn, ie. Fi wedi rhoi lamp arno i creu ambions bach neis i ni, so gobeithio bod e'n... Diolch am fynd i'r ymdrech, a diolch eto am ymuno, mae'n greit i gael ti yma. Felly, Elin, ffitrwydd, ers pryd wyt ti'n ymddiddori yn y maes yma, ac ers pryd ti wedi sefydlu dy gwmni hefyd wrth gwrs? Ie, i fod yn hollol agored y ti, dwi wedi ymddiddori yn ffitrwydd ers bod yn groten fach yn ysgol Griffith Jones yn St Clair. Yn cymryd rhan yn bob chwaraeon oedd ar y map ac ar gael, boed e'n nofio, dansio disgo, steddfod yr erdd, atletau, beth bynnag oedd yn dod tuag at yn ffordd fi. Ac wrth gwrs wedyn, oedd hwnna'n dilyn mlaen drwy'r ysgol uwchradd gyda ysgol gyfun Gymraeg Bromerfyn yn Gyferbyn. A wedyn, i gadw'n heini wedyn, fel o'n i'n dod yn oedolyn, really. O'n i'n cadw nofio, fe nes i ddechrau yn y gym ac yn y blaen. Just i gadw'n hunan yn iach ac i teimlo'n dda am yn hunan hefyd ac i adeiladu hunan hyder gyda'r pŵer ma oedd tu fewn i fi. A wedyn, un diwrnod wedyn, ddechreuais i feddwl o'n i'n gweithio gyda cwmni o'r enw Superstars oedd yn hybu chwaraeon, drama, cerddoriaeth o fewn ysgolion ar Llais Cymru ac ar Llais Loegr. A fe feddyliais i, waw, mae hwn yn rhywbeth sydd yn ysbrydoli gymaint o bobl i gadw'n iach ac i symud i cyrff ac i fod yn greadigol. A oedd hwnna wir yn sbardino i. A feddyliais i, waw, fi moyn mynd yn ddyfnach gyda hwn, a fe feddyliais i fod symud y gorff, fod yn greadigol, rhoi amser i ti dy hun yn rhywbeth bwysig iawn sydd yn gallu hybu gymaint o feddyliau positif. A na pryd wedyn feddyliais i, chmo be, fi'n mynd i fod yn hyfforddwraig bersonol. O'n i'n meddwl, what better job? O'n i'n meddwl bydden ni wir, ti'n gallu sbarduno gymaint o bobl eraill i roi amser i hunain, gofalu ar ôl i iechyd lles a meddwl yn gorfforol ac yn emosiynol. A wedyn dros y cyfnod clo, fe fues i'n astudio gyda Premier Global National Academy of Sports Medicine. A fe nes i raddio phopeth gyda nhw i fod yn hyfforddwraig bersonol. A wedyn dros y cyfnod clo wedyn dwi wedi adeiladu busnes winning with a Y. Felly dyna'r fairy tale os ych chi moyn cael gwybod yr hanes i gyd. Wel, llon gyfarchiadau sy'n popeth ti wedi cyflawni, a mae'n grêt i glywed am rhywun arall sydd wedi defnyddio'r cyfnod clo yma mewn ffordd positif i adeiladu ac i wneud yr hyn maen nhw eisiau gwneud mewn bywyd. Mae hynna mor positif, felly llon gyfarchiadau sy'n hynna. A oedd ddiddorol clywed ti fanna'n sôn am ffitrwydd mewn cyd-destun iechyd meddwl a lles, achos mae hwnna o ddiddordeb i ni yn benodol yma yn meddwl.org. Lot o bobl yn meddwl am ffitrwydd fel ffordd falle golli pwysau ac yn y blaen, ond mae yna gymaint o fuddion eraill yn does. Wyt ti'n gallu rhannu rhai o'r heina a falle sôn am sut mae o'n elwa ti fel person hefyd? Ie, wrth gwrs allai. Mae yna rhyw fath o stigma, a stigma dwi'n cadw'n bell oddi wrth ynglyn â defnyddio ffitrwydd fel ffordd i golli pwysau, ffordd i colli inches, beth bynnag yw e. A mae hwnna i gyd yn gret, a fydden ni byth, never judge, bydden ni byth yn rhoi unrhyw un lawr, os mae dyna'r gol, iawn. Ond mae e lot yn fwy yna, a os yw beth, fi moyn e fod yn bell oddi wrth mai dyna beth yw'r gol. Felly, y fath o beth byddwn ni'n gweud a beth sydd yn fuddiol i fi o beth yw ffitrwydd yw, wel, yn gyntaf, yr endorphins, y teimladau, wir gwyddoniaeth o beth sydd yn digwydd i'ch corff chi pan ych chi'n gweithio allan. Yr ail beth byddwn ni'n gweud yw yr amser i fi, a'r amser i bobl fi'n cydweithio gyda. Felly,
am unwaith yr wythnos, boed yn unwaith y diwrnod beth bynnag yw mae'r bobl neu dwi yn rhoi yn hunan yn gyntaf. A boed yn 10 munud, yn awr, yn ddiwrnod cyfan, fi'n rhoi fi yn gyntaf. A fi'n gallu ffocysu ar yr inner strength ma sydd da fi, a fi'n gallu ffocysu ar roi'r amser i fi. A beth arall i fi'n cael mas o ffitrwydd yw yr hunan hyder yma. So, dwi yn berson hyderus, ond wrth gwrs, mae'n meddyliau negyddol, chi weithio'n gallu dech meddwl o, di popeth yn mynd yn iawn, a mae pethau'n gallu bombado chi weithio'n diwedd. Ond mae'r hunan hyder yma i fi'n adeiladu wrth gwybod, reit, fi'n gallu gwneud hwn, fi'n gallu gwneud rep arall, fi'n gallu gwneud 20 seconds bach arall. A wedyn fi'n defnyddio hwnna o ddydd i ddydd, achos fi'n cofio, mae da ti hunan hyder ffantastig fan hyn, jyst trosglwydda fe mewn i dy ddydd di o ddydd i ddydd. A rhywbeth arall sy'n helpu fi yw gyda'r ffitrwydd yw cwsg. So ar ôl i fi wneud diwrnodau neu awr neu 10 munud o ffitrwydd, dwi yn cysgu lot yn well yn ystod y noson hynny. A fi'n gwybod dwylo i fyny, os nag i chi wedi cael cwsg da noson cynni, mae'r dydd ar ôl ni, dwylo lan, anxiety, fi wedi blino, moody, fi dros y lle i gyd, Felly fi'n gwybod, os na i yn ffitrwydd i, fi'n cysgu lot yn well, sydd wedyn yn helpu fi y diwrnod wedyn. Beth arall wedyn, mae yna 3 beth arall i fi moyn ffocysu arno o beth mae ffitrwydd yn rhoi i fi, yw ar ôl i fi wneud sesiwn ffitrwydd, achos yn wyddonol, mae ffitrwydd yn cael gwared o stres a mae'n helpu gyda'r fath na o endorphins. Ar ôl y gwneud ffitrwydd, fi yn teimlo lot yn gliriach yn benni, achos fi'n teimlo reit, fi'n gweld lot yn well, mae lot o stres wedi cael ei ryddhau fan hyn, mae endorphins dwi'n mynd nghorffi, a fi'n meddwl lot yn gliriach am y dydd o'n flaen i. A wedyn beth mae hwnna'n helpu fi gyda wedyn yw mental resilience, bydden ni'n gweud yn Saesneg. Felly mae da fi y pŵer na wedyn, le os ydy'r dydd neu unrhyw ddydd arall yn, ti'n bach yn challenging, byddai'n cofio i gynna mae da ti y pŵer na ti fewn i ti. Ti'n gallu neud hwn, jyst trosglwydda yr egni na sydd da ti yn ffitrwydd, trosglwydda fe mewn i ddydd o ddydd, A'r peth ola, a wedyn fi'n siarad Heulwen, y peth ola mae ffitrwydd yn rhoi i fi yw i fod yn ddiolchgar. Felly, ar ôl i fi wneud sesiwn ffitrwydd, neu codi oddi ar y soffa, neu helpu magu godi lan o'r gadar, beth bynnag yw fi fydda i wastad yn ddiolchgar fy mod i'n gallu symud fy nghorff i. A na beth i fi'n defnyddio ffitrwydd am yw o rhywle sydd yn ddiolchgar. Felly'n hytrach na ddefnyddio ffitrwydd fel rhyw fath o punishment, neu meddwl fy mod i ddim digon da, neu fod angen fi colli pwysau, fi'n symud yng nghorff i o le o fod yn ddiolchgar. A ar ddiwedd y dydd, fi wastad yn gweud fi a Jamie'n byta'n swper ni gyda'n gilydd, a fi wastad yn gweud, beth ni'n ddiolchgar am heddi, a mae ffitrwydd wastad ar yn y rhestr i, sydd yn meddwl wedyn fy mod i yn mynd mlaen gyda'r noson i a'r diwrnod wedyn, yn teimlo'n bositif ac yn ddiolchgar am ffitrwydd. A dyna beth mae winning with your why i gyd amdano. Achos pam i fi wneud ffitrwydd yw i fod yn ddiolchgar. Waw, mae dy egni di a dy angerdd di a ffitrwydd a'r berthynas na fo iechyd meddwl a lles a ffitrwydd mor heintus. Dwi'n teimlo'n barod i wneud ymarfer rwan. Ond cyn bod ni'n wneud, dwi jyst eisiau sôn yn sydyn am 2 beth falle fel rhwystra dwi'n clywed yn gyson gan bobl ffitrwydd ydy un, does gen am amser i ffitio fo fewn, ydy un peth, a'r peth arall ydy dwi ddim digon hyderus i fynd i'r gampfa neu redeg yn gyhoeddus ac yn y blaen. Felly, dim eisiau ni feddwl fel oes Elin, be di dy gyngor di ar gyfer pobl falle sydd yn meddwl fel a? Chymod beth, dyna'r fath o bobl fi'n cydweithio gyda mwyaf. A mae e'n drist, ond mae e'n hollol naturiol. And babes, I've been there. Fi wedi bod yn y man a'r lle. Os am moyn mynd i'r gym, beth bydd pobl yn meddwl.
Ond beth sy'n rhaid i chi gofio yw, os ych chi'n mynd i'r gym am y tro cyntaf, cyn camu fewn i'r gamfa am y tro cyntaf, mae pawb sydd yn y gamfa wedi cerdded mewn i gamfa am y tro cyntaf o'r blaen. Felly ni gyd yn yr un cwch. Ni gyd wedi bod yn yr un cwch le chi ddim yn siŵr pa bwysau godi. Ni gyd wedi bod yn yr un cwch o os ham o siwr di wneud sgwat. Mae pawb sydd yn gweithio mas i fi wedi cael yr amser cyntaf, sydd yn neud i ni gyd yn hollol gyfartal. A mae'n rhaid cofio na, dros neb yn jydjo. Os ydyn nhw'n jydjo, pidwch becsom dyn nhw enwi, achos dyn nhw ddim werth poeni amdano. Ond rhywun sydd, mae'n bwysig i weid am beth yr amser, achos na beth fi'n clywed am lot o bobl yw, os ti'n amser dy fi weithio mas. Felly, os na'n os ti, fi'n mynd i rannu peth tips gyda ti i bobl falle sydd yn gweld mae amser sydd yn dylan yn ôl. Felly, tip brif 1 yw plan. Iawn, felly eisteddwch chi lawr ar un o sul, edrychwch ar eich dyddiadau chi, a feddylwch, reit, ble yn yr wythnos yma allai i ffitio i fewn gweithio mas neu mynd i'r gymfa beth bynnag yw iawn, a rowch e i fewn i'r dyddiadur. Commit yw'r ail beth. Ar ôl i chi roi e mewn i'r dyddiadur, mae'r apwyntiad yna i wneud y ffitrwydd yr un mor bwysig a'r pwyntiad gyda ffrind gorau, gyda'ch rheolwr chi yn gwaith beth bynnag yw e, mae e yn y dyddiadur, mae rhaid sticio iddo fe. Wedyn y trydydd peth, plan eto, felly gwnewch yn siŵr bod eich bag chi wastad yn barod, bod eich dillad chi wastad yn barod, achos petai rhywbeth byth yn codi i fyny, bod eich chi fynd ychydig yn gynt i'ch sesiwn ffitwydd chi, mae popeth yn barod i fynd. Yn bedwirydd, a un o'r pethau real pwysig, achos dwi'n gweithio gyda lot o famau. Delegate a gofynnwch am help. Felly, os oes gyda chi am 12:00 sesiwn gyda Winning with EY, a mae rhywbeth wedi digwydd le mae eisiau mynd i bigo ffrwythau lan i'r plant achos mae trip ysgol Sul dyn nhw ar y weekend. Gofynnwch chi rhywun arall i wneud e. Mae'n okay i ofyn am help a i gofio na pa mor bwysig i'r sesiwn ffitrwydd na i fi, a fe all hwnna disglwyddo mynd i gymaint o bethau positif eraill, fi'n mynd i ofyn i rhywun arall wneud hwnna, achos mae hwn lot i bwysig. Yn bumed, workout buddy. So bydden ni wastad yn gweud, mae'n lot o bobl sydd falle'n gweud, sy'n amser ydw i'n neud achos mae rhaid fi fynd i weld so and so, neu mae rhaid fi fod gyda'r plant, neu mae eisiau awregino arno fi. Wel, gwnewch rhywbeth ffitrwydd gyda'r bobl hynny neu yn yr amser hynny. Sa'n gweud bod chi'n mynd i'ch ffrind gorau chi'n neud burpees yn y parc, ond fe allwch chi fynd am wag, neu fe allwch chi eich plant chi redeg ar y sbotyn am 30 eiliad, jyst symud eich corff chi a newch y bobl yn rhan o'ch sesiwns chi. Iawn? Wedyn, cwbl o bethau bach eraill, mae tracio beth i chi wneud wastad yn helpu, achos mae hwnna'n rhoi hunan hyder, a chi'n dechrau meddwl, da, sa'n gwisgo ni, ond da iawn ti am gofio. Ond trac, achos wedyn chi'n gweld, waw, a chi'n dechrau cael y bug na, le chi'n, fi mo'n cadw mynd, fi mo'n gweld os fi'n gallu gwneud tyma bach yn fwy, fi mo'n gweld os allan gwneud 3 sesiwn wythnos nesaf, a chi'n dechrau gweld bod chi'n moyn wneud e yn hytrach neu meddwl, mae rhaid fi fynd i weithio mas nawr, bod da chi y fath na o feddwl bod chi'n datblygu. A wedyn, y peth olau fi'n mynd i weid yw ffocysu ar beth sydd o fydd i wneud y workouts. So, pan mae bobl yn meddwl, os yw'n amser dy fi, so on and so forth, a maen nhw'n meddwl yn negyddol am weithio allan, dyw hwnna ddim yn mynd i weithio. Nes i chi'n gweithio allan o ffordd, mae rhaid fi colli pwysau o gyfer briodas, syfe mynd i weithio. Chi yn mynd i roi fyny, achos mae hwnna'n lot gormod o bwysau. Ond os i chi yn gweithio mas o le chi'n ffocysu ar ôl i fi wneud hwn, byddai'n teimlo lot yn well ar ôl wneud e. Iawn? Neu ar ôl i fi wneud wythnos o hwn, byddai i wir wedi adeiladu hunan hyder. A unwaith i chi yn dechrau meddwl yn y ffordd na,
le mae pethau yn bositif os newch chi weithio allan, ac yn symud eich corff chi o rywle positif yn hytrach na mae rhaid fi colli pwysau, mae rhaid fi colli inches, beth bynnag yw chi moyn neud achos chi'n gwybod, waw, mae hwn wir yn mynd i'n helpu i. A fi'n gweithio gyda bobl le weithiau ni ond yn neud 5 munud o sesiwn gyda nhw, achos mae gyd maen nhw'n gallu ffitio mewn. A wedyn ar ddiwedd sesiwn, falle bydd nhw'n teimlo, falle oedd hwnna ddim yn ddigon. A fe na'i weid wrthyn nhw, gryndwch 5 munud neu 55 munud, does dim ots, chi di wneud rhywbeth i'ch hunan heddi i edrych ar ôl eich iechyd chi. A dyna beth sy'n bwysig. Felly, gobeithio bod y tips na falle'n helpu bobl sydd yn meddwl gormod am y pethau negyddol sydd yn dod gyda ffitrwydd. Yn sicr, a dwi'n teimlo'n mhen i mynd fel un trwyddi draw, achos dwi'n meddwl nes i ddechrau cymryd ymarfer corff ymlaen rhyw 6 mis yn ôl a dwi'n teimlo, yn union, dwi'n teimlo bod i bod ar y siwrne bron a bod, ac os dwi heb wneud ymarfer corff y rhai dyddiau wan, dwi'n gwybod bod fi ddim yn teimlo mor hapus, dwi ddim mor gynhyrchiol, a o'n i wastad yn meddwl, dos am amser, achos dyna i gyd yn brysur, ond pan ti'n meddwl, fel ti'n dweud, am trefnid amser, a meddwl am be dwi wedi wneud heddiw yw wastraffu hanner awr o'n wrnod, fel sgrolio trwy social media neu gwylio rhyw raglen deledu, o'n i ddim really yn gwylio beth bynnag, o'n i just yna. Wel, sa'n ni wedi gallu wneud gymaint gwell defnydd o'r amser yna wrth fod yn wneud rhedeg ar yr unfan, neu as dim rhaid meddwl am fynd i gamp fan y boes Elin, achos fel ti'n mynd i wneud efo ni wan, da ni'n gallu ymarfer adre heb unrhyw gost, ar lefel sy'n siwtio ni, a na, ti wir wedi ysbrydoli fi, a dwi yn fy richard ymarfer corff wan, a dwi'n barod, a dwi'n siŵr bod pawb, a dwi mor ddiolchgar i ti, Elin, am dy egni ac am ysbrydoli ni gyd, gan am dwywaith fydd hwn yn help i lot o bobl, a dwi'n edrych ymlaen i weld beth sy'n gen ti ar y gwaith. So ydyn ni angen unrhyw offer neu unrhyw beth wan, Elin, os rhywun angen dyn nhw rhywbeth o gwbl? Ddim o gwbl, mae hwnna'n bwynt pwysig i gofio, Heulwen, yw i gadw pethau yn syml. A mae pawb sydd yn gweithio gyda fi a Winning with EY yn neud y sesiynau o adre. Felly dyma beth dwi'n neud gyda'r bobl i fi'n cydweithio gyda yw dros y ffôn. Achos mae nhw'n bobl sydd ddim am fynd i'r gynfa, mae amser ddim yn plesio bob amser, mae yna deulu a phopeth arall, felly mae hwn yn mynd i fod yn gret, a fel nes ti wedi make it convenient i chi. Felly mae hwn yn mynd i fod yn sesiwn really da i arddangos i bobl fe allwch chi edrych ar ôl eich iechyd chi unrhyw le, heb unrhyw beth, ond please gwnewch yn siŵr bod y llawer yn wastad, bod dim byd yn y ffordd, popeth allan o'i le. Falle glasid bach o ddŵr rhag ofon bod eisiau llwncfach arnoch chi i gadw chi fynd. Ac wrth gwrs gwen. Mae gwen wastad yn helpu, oce? Felly falle gwen i fydde hwnna'n help. Diolch. Wel, mae gennau dŵr, mae gennau mat tu ôl, fe dwi'n wedi rhoi ar y llawr rwan, felly dwi'n wedi ddiflannu o'r sgrin wan, fe pawb yn falch o bod bydda i ddim yn gwneud yr ymarfer yn fyw o'ch blaen chi, a dwi'n trosglwyddo i Elin, ond ar ran meddwl do twrc, diolch o galon i ti eto, a na i adael pawb yn ddwylo diolchgal di wan, Elin. Diolch o galon. Diolch yn fawr iawn i ti, Heulwen. Gret, ffantastig. Wel, fe ewn ni sydd ymlaen go gyfer y sesiwn heddi. Felly, fel nes i ddeud wrthoch chi, does dim angen dim byd arnoch chi, ond please gwnewch yn siŵr fod yna ddigon o le a fod dim byd ar y llawr o gwbl sydd yn mynd i adael i chi i gwybod dystos, so ni moyn dim byd fel i ddigwydd heddi. Na'r peth cyntaf i ni yn mynd i wneud yw gynhesu'r corff sydd yn hollol bwysig i gadw'r cyhyrau yma yn ddiogel. Nawr, ni yn mynd i fod yn gwneud hwn am byti 2 funud, felly os allwch chi wneud y symudiadau gyda fi, bydde hwnna'n gret. Nawr, mae'r sesiwn heddi yn fuddiol i bawb, felly all unrhyw un gwneud y sesiwn yma heddi, iawn. A mi fyddai yn creu y symudiadau chydig yn fwy syml, falle i'r heini sydd am ceisio y symudiadau'r fath yma o symud am y tro cyntaf. Felly, y peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw i gynhesu i fyny, felly dwi yn mynd i roi yr amser i fynd. Felly, os allwch chi roi eich chant chi ar y llawr ar led, tua ysgwydd hyd ar wahân, a ni'n mynd i ddechrau gyda'r pen. Felly, os allwch ni wneud cylchodd bach gyda'r pen ni, o gwmpas.
Gret, ni'n mynd i wneud 2 bach arall. Dyma ni rhif 1. A dyma ni rhif 2. Ffantastig, ni'n mynd i fynd i'r gyfeiriad arall nesaf, felly o gwmpas rhif 1, rhif 2, rhif 3, rhif 4, a'r un ola, rhif 5. Gret, nawr yr ysgwyddau, a ni'n mynd i wneud cylchodd mawr am ôl, felly ni'n mynd i wneud 5 yn ôl, felly dyma ni rhif 1, rhif 2, rhif 3, rhif 4, a rhif 5. A beth am mynd i fynd ymlaen, os ydych chi'n gallu, rhif 1, rhif 2, rhif 3, rhif 4, a rhif 5. Ffantastig. Nawr wrth wnawn ni wneud y coesau, felly os allwch chi roi'ch coesau chi ychydig fwy ar led, ni'n mynd i mesur lawr i'r goes chwith, ac yna i'r goes dde, felly symud yn gros. Yna i'r coes chwith, ac yna i'r goes dde, gan cadw'r coesau yn syth i'r coes chwith, ac yna i'r goes dde. A wedyn, ni'n mynd i wneud y cyfan i orffen, felly coesau ar led, ni'n mynd i fynd lawr i'n ochr, dylwch e, ac i'r ochr arall. Gret, da iawn chi, dyna ni wedi cynhesu fyny, felly sibrwch popeth mas, a ni yn barod i fynd gyfer y sesiwn. Nawr cofiwch, os chi yn teimlo bod eich cyhyru chi ddim cweit wedi cael digon o ymestyn, gwnewch yn siŵr bod chi'n gwneud cwbl o symudiadau eraill a gallwch chi ddilyn Winning with AY ar Instagram i weld cwbl o symudiadau eraill, os ych chi'n teimlo bod angen chi gynhesu fyny am ychydig yn hyrach. Felly, fe ewn ni amdani gyfer y sesiwn. Nawr beth i ni'n mynd i wneud yn gyntaf yw, ni'n mynd i wneud rhywbeth dwi'n galw yn activation. Felly fi moyn atgyfodi y cyhyrau yma sydd gyda ni. Felly y peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw e-skipping, a ni'n mynd i wneud hwnna am munud llawn. Felly mae hwn yn mynd i fod yn gweithio gwaelod y coesau, cadw bola ni yn dynus, a hefyd mae'n mynd i gael y breichiau a'r biceps yma i symud hefyd. Felly os allwch chi wylio yn gyntaf, mae'r chad yn bownsio gyda'i gilydd, cadw'r pengliniau'n feddal, a mae'r breichiau yn creu rhaff sgipio i ni. A ni'n gwneud hwnna am funud llawn. Ydych chi'n barod? Gobeithio bod chi'n barod i fynd. 3, 2, 1, bant ni, munud llawn o hwn. Da iawn, felly cadwch eich chad gyda'i gilydd, cadwch y pengliniau yn feddal, ac wrth gwrs cadwch y breichiau i symud. Nawr, os ydy hwn ychydig yn anodd, gallwch chi gwneud ar ysmotyn, felly cymerwch y nodiadau allan, a fe allwch chi fynd ar rhyw fath o orymdaeth ar ysmotyn, felly cadwch y breichiau i symud, iawn, a cadwch y pengliniau yn feddal gan dod yno i fyny ac i lawr o'r llawr. Nawr, os ydy hwnna ychydig yn rhy hawdd, gallwch chi sgipio ar ysmotyn. Felly rhywch y fath o'r hediad i fewn. Ond os ydy chi am y sialens, 10 eiliad fach yn ôl, cadwch ei fynd. Fi'n dwy'n yn barod, gobeithio bod chi'n barod i fynd. 3, 2, 1. Gret, da iawn chi wedi wneud y symudiad cyntaf. Nawr, beth ni'n mynd i wneud nesaf yw, ni'n mynd i wneud superset. Nawr, mae superset yn meddwl 2 symudiad yng nghrwm gyda'i gilydd, heb unrhyw hoi rhwng y symudiadau. Nawr, beth ni'n mynd i wneud yn gyntaf yw reverse tabletop. A mae hwn yn mynd i fod yn gweithio y bola ar y cefen, yr ysgwyddau a'r triceps. Felly, os allwch chi ddod lawr eich llawr gyda fi, yn ofalus, os gwelwch yma, a dwi am i chi i eistedd ar y llawr gyda'ch coesau chi wedi plygu. Nawr, rhowch eich dwylo chi tu ôl gyda'ch bysedd chi yn pwyntio oddi wrtho chi. Nawr, beth ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i roi'r chad ar y llawr,
A ni'n mynd i ddefnyddio'n pen ôl, felly defnyddio'r glwts yma i gwthio eich hunan yr holl ffordd i fyny, fel creu rhywbeth o bwrdd gyfer coffi. Cwaned bach o de, ia? A chi'n mynd i ddal y symudiad yma am 30 eiliad, iawn? Felly dyna beth yw'r symudiad. Y symudiad fydd yn dod syth ar ôl hynny yw, ni'n mynd i ddod ar y bedwar, felly dwylo dan yr ysgwyddau, pengliniau o dan y gliniau, a ni'n mynd i wneud 4-point arm extension. Felly na gyd i ni'n wneud yw codi y braich chwith i fyny a nôl i lawr. Wedyn y fraich dde a nôl i lawr. A mae hwnna yn mynd i fod yn gweithio y romboid. I chi barod i fynd, ni yn mynd i wneud y superset yma, 30 eiliad ar y ddwy symudiad yna, gyda 30 eiliad o hoi cyn lap rhif 2. Gobeithio'ch bod chi'n barod. Felly, trad ar y llawr, dwylo tu ôl, ni'n mynd i ddechrau. 3, 2, 1, a bant yn ni. Gwthio i fyny. Gret, o'n ni'n mynd i ddyla hwnna yn y man ar y lle. Felly ni'n defnyddio'r glwts. Ia'n gweithio'r glwts yn galed i dyla ni i fyny. Mae'r pen yn naturiol neis, sy'n eisiau dyla'r pen yn sydyn. Iawn, a ni'n gweithio trwy'r ysgwyddau i dyla ni i fynd. 4 eiliad ar ôl. 3, 2, 1. A nawr, dewch ymlaen. Ni'n mynd i fynd ar y pedwar. A braich chwith i fyny. A lawr. Braich dde i fyny. Lawr. Ynadlu allan, ynadlu mewn. Ynadlu allan, ynadlu mewn. Ynadlu allan, ynadlu mewn. Da iawn chi, cadwch chi fynd. Chi bron o fod na. 10 eiliad ar ôl. Pwy sydd dal da fi? Sa'n gallu gweld chi'n gobeithio bod chi'n cadw i fynd. 3, 2, 1. Oh! Gret. Chi wedi gwneud lap rhif 1. Ni'n mynd i fynd nôl i wneud hwnna i gyd unwaith eto. Felly os allwch chi ddod nôl ar eich pen ôl, os gwelwch yna, dwylo tu ôl i chi, ar y gyd ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i gwthio y glwts i fyny, a ni'n mynd i ddylo fe ar y top. Ni'n mynd i wneud hwnna unwaith eto, gobeithio bod chi dal gyda fi nawr. 3, 2, 1. A dyma ni, bant yn ni, 30 eiliad ar hon. Felly atgoffa chi o'r symudiad yma, reverse tabletop hold. Felly mae hwn yn symudiad really da gyfer y cyfan, yr abs, yr ysgwyddau, y triceps, lot fawr o gyhyrau, gweithio'n galed yn y symudiad yma. Peidwch y poenus nad ydych chi'n gallu cael eich corff i holl ffordd i fyny, ewch mor bell a chi'n gallu, iawn. Gwthiwch i fyny gymaint a chi'n gallu. A lawr yn ni, gyfer y 4-point arm extension i gorffen. Bant yn ni, chwith a lawr, dde a lawr, ynadlu allan a mewn, allan a mewn, good. 10 eiliad ar ôl, pwy sydd dal da fi? Good. Ynadlu allan a mewn, allan a mewn. 3, 2, 1 bach arall. A gorffen. Da iawn chi, dyna chi wedi gwneud y superset cyntaf. Cofiwch superset, 2 symudiad ynghlwm gyda'i gilydd heb unrhyw hoi. Arbennig, da iawn chi. Nawr, beth ni'n mynd i wneud nesaf yw, ni'n mynd i wneud triset. Superset 2 symudiad, triset 3 symudiad heb hoi. Felly gen i weld siwt ni'n wneud gyda hon. Nawr, y symudiad cyntaf yw sumo squat. Felly ni'n mynd i roi yn trad ni, 10 munud i a 10 munud wedi gyda'r pengliniau yn pwyntio allan. Rowch eich dwylo gyda'ch gilydd a ni'n mynd i blygu yn y pengliniau lawr mor bell ydych chi'n gallu gan cadw yr ysgwyddau yn ôl, iawn, chest i fyny ac yna nôl i fyny gan tynhau y glwts, iawn. Felly lawr a lan gan ynadlu mewn a mas. Wedyn, ni'n mynd i fod yn gwneud y symudiad nesaf, sef straddle hinge. Felly, ni'n mynd i roi ein trad ni ar wahân, dwylo tu ôl y cluster,
Chi'n mynd i blygu ymlaen gan cadw'r chest i fyny a nôl. Ymlaen a nôl. Felly o'r ochr, ymlaen a nôl. Gan gofio i cadw'r cefen yn syth mwyn i ni cael gweithio'r hamstrings. A wedyn symudiad rhif 3, standing X crunch. Mae hwn i'r bola. Felly chi'n mynd i cadw'ch chad chi ar wahân, dwylo tu ôl y cluster. Chi'n mynd i ddod a'ch pen glir hyd at y penelyn sydd yn gyferbyn iddo. Felly fyny a lawr. Wedyn yr ochr arall. Fyny a lawr. Fyny a lawr. Gan gadw'ch hunan i fyny yn syth. A dyna ni. I chi'n barod i fynd. Gobeithio'ch bod chi'n mynd i ddechrau gyda'r sumo squat. 30 eiliad arno hwnna. 3, 2, 1. Bant ni. Sumo squat. Felly fyny ac i lawr. Na chi. Gret. Felly ni'n anadlu mewn a mas. Anadlu mewn a mas. Na pidwch poeni os nad ydych chi'n gallu mynd mor bell i lawr. Ewch mor bell a chi'n gallu iawn. Gnewch eich gorau glas. 5 eiliad ar ôl. 3, 2, 1. A straddle hinge nesaf. Felly ni'n dod mlaen a nôl. O, teimlo tu ôl y coesau yn ymestyn a cadw'ch y penol yn dyn neis yr holl ffordd drwyddo. Iawn, na i joi'r ochr fel bod chi'n gallu gweld. Cadw popeth yn gwynebu syth ymlaen. 7 eiliad ar ôl. 3, 2, 1. A standing X crunch i orffen. Felly pen glin yn mynd at y benelyn sydd yn gyferbyn. Da iawn chi. Gret. Chi'n neud yn rili dda. Mae hwn yn cymryd lot fawr o coordination. Chi'n cadw chi fynd, gnewch beth chi'n gallu. A pidwch poeni os nad yw'r ben glin yn dod yr holl ffordd i fyny. Mae'n anian. Gnewch beth chi'n gallu iawn. 3, 2, 1. A gorffen. Dyna chi wedi wneud y tricep ola. Nawr, beth i ni mynd i orffen gyda yw tabata. Dim ciabatta, tabata, ia? Felly mae tabata yn meddwl byddwn ni'n gweithio am 20 eiliad ac yna yn gorffwys am 10. A ni'n mynd i wneud y symudiad, un symudiad 4 gwaith, ia? Felly fi wir am lot o egni i ni orffen y sesiwn bant gyda'n gilydd. Felly, y symudiad i ni'n mynd i wneud yw running T. Felly ni'n mynd i roi ein breichiau allan fel sharp T. Fel wedyn mae'r ysgwyddau a'r cefen yn gweithio'n galed. A ni'n mynd i'r rhedeg a'r ysmotyn. Felly dim byd fancy, dim heinis, dim butt cakes. Rydych mor gyflym a chi'n gallu am mwynhewch, ia? Ni wedi cael siglo popeth bant a teimlo'n amazing am ei hunan, ia? Felly, running T am 20 eiliad i orffen. Pwy sy'n al da fi, gobeithio bod chi'n cadw i fynd. Bant ni. 3, 2, 1. Bant ni. Good. Cadw chi'n fynd, chi'n neud yn rili dda. Good. I bron o fod na, mae gyda ni 10 eiliad ar ôl. Go, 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 go. Trio mynd mor gyflym a chi'n gallu. Gret. 4, 3, 2, 1. A gorffwys. Round i fi'n yn barod yn y bag. Ni'n mynd i fynd nôl a ni'n mynd i wneud round i 2. Gwmwys un peth eto. 3, 2, 1. Bant ni. Go, go, go. Mae'r gyflym a chi'n gallu. Nawr, os nad ydych chi'n gallu rhedeg yr ysmotyn, mae hwnna'n iawn. Gallwch chi mynd ar yr ymdaith, iawn ar y ysmotyn, a gnewch beth chi'n gallu. 5 eiliad ar ôl. 4, 3, 2, 1. A gorffwys. Good. 2 lap o'ch aros i dani, okay? Chi dal da fi, chi gyd yn amazing. Peidwch yn rhoi fyny, fi'n gwybod chi'n gallu neud e. Bant ni, round i 3, go, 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 go. Fi mas o both, gobeithio bod chi'n gweithio digon caled. Anadlu fewn, anadlu mas, anadlu mewn.
Yn agor mas, 4 eiliad. 3, 2, 1, a gorffwys. Un lap bach arall i fynd. Fi mor brwd o chi, cadw chi i fynd. 3, 2, 1. Bant yn ni, rownd o'na, bwy sydd al da fi. Pidwch y boeni sydd eich breichau chi'n adolyr. Iawn, siglwch nhw bant. A lwch nhw nôl i fyny pan chi'n barod. A chofiwch, os nad ydych chi'n gallu redeg, gallwch chi wneud gyryndaeth ar y swotyn. 3, 2, 1, a gorffwys. Chi'n hollol amazing a chi wedi gorffen y sesiwn. Da iawn. Na cyn i chi fynd, mae yn hollol bwysig bod ni'n ymestyn ein cyrion ni am gwblwydiad bach arall, felly fyddai'n rhoi munud a hanner bach ar amser i fi ddangos cwbl o symudiadau chi, ac wrth gwrs, os ych chi'n fwy o symudiadau, allwch chi fynd ar Winning with Your Elin Wyn Williams ar Instagram. Felly newn ni ddechrau gyda'r chest, felly rwch chi'ch dwylo gyda'i gilydd, ac ymestyn y breichiau nôl. Trial dod ar y anadl nôl i deimlo'n naturiol, unwaith eto, yn adlu neis ac yn ddwfwn. O, fi mas o boff. Neis i ymestyn i ddod y bobeth nôl i deimlo'n naturiol eto. Gret, ar y coesau nesaf, felly coesau ar led, ac ymestyn lawr yn llawr. Gret, chi moyn bod chi'n gallu dyla'r ymestyn, y gwaith ymestyn am 30 eiliad ar ddiwedd sesiwn. Iawn, mwyn i'r cyhyrau i ymestyn yn hollol gywir. 30 eiliad fydden ni wastad yn argymell. Gret. Yn fe enni draw un ochr i ni gael ymestyn ochr y cyfan. Gret. Mae yn wahanol, mae rhaid i weid ymestyn ar ddechrau'r sesiwn. Chi am unai wneud symudiadau fyddech chi'n wneud yn ystod y sesiwn yn ara 10, neu, ochr arall, neu gnewch y symudiadau dal mewn tua 2 eiliad yn unig. Iawn? Felly dim 30 eiliad ar y dechrau. Gret. A dyna chi, fel wedys i, os oes welltych chi'n gwneud bach fwy o ymestyn ar ddiwedd y sesiwn, mae yna ddigon o symudiadau ar gael Elin Wyn Williams, Winning with Your ar Instagram, Facebook neu Twitter. A dyna ni, felly fi'n mynd yn ôl i eistedd nag os ots dych chi. Diolch yn fawr iawn i chi am gymryd rhan yn y sesiwn. Fe fuwch chi yn hollol amazing. Symudiad yna yn anodd chi'n gwybod, felly gobeithio bod chi'n teimlo yn hollol bwerus am beth i chi newydd gyflawni, a gobeithio bod hwnna wedi rhoi bach o hunan hyder i chi fynd allan i'r dydd a gwybod, hei, gyna beth fi wedi gwneud bore yma, fi'n gwneud unrhyw beth. Chi yn hollol amazing a chofiwch hynny. Diolch yn fawr iawn unwaith eto i Heulwen am sgwrs, a diolch yn galon i gwefan meddwl am bopeth ac am bopeth i chi'n cyflawni ar hyn i chi'n helpu bobl o ddydd i ddydd. Diolch yn fawr iawn i chi am y cyfle i gael sgwrsio gyda chi ynglyn â iechyd lles a meddwl sydd yn rhywbeth hollol bwysig ac yn rhywbeth bersonol sydd yn agos i'n halon ni. Felly diolch yn fawr iawn i chi. Os ych chi am gysylltu gyda fi yw Elin Wyn Williams, ac wrth gwrs gallwch chi ddod i hyd i fi ar Facebook, Instagram, Twitter, hyd yn oed LinkedIn, os ych chi moyn hollol lan i chi. Ac wrth gwrs gallwch chi'n e-bosto i ar winningwithy@gmail.com. Diolch yn fawr iawn i chi, cadwch yn saff, cadwch yn hapus, a phob lwc gyda'r hyn i chi'n mynd i wneud heddi. Mwynhewch. Ta!